Kunconywa isenzo segcokama elisha uMthandeni umfokaManqele ke insizwa ke yaphansi ke emdletsheni ke ukuthi ke enze into enhle ekhaya kubo ke laphana ke ekhande ikhaya lakubo njengoba ke lilihle kanje liphenduke ilokishi ke uqobo lwalo ke laphana ke uphostile ke naye ke ekhasini lakhe ke laphana ke eliveza ke ikhala kubo ke engakaliqedile ke ukulibiya ke emasayidini ke wonkana ke laphana ke waphinde ke waseveza ke la khona ke aselenze laphenduka-ke laba yilokishi khona-ke laphana-ke ubhale kanje uthi isikhova-ke simehlulwe izitha zakhe-ke nezikayise-ke emdletsheni-ke esigodi-ke wasethi-ke hashtag-ke amandla ejongo-ke ayabonakala kusho-ke igcokama-ke elisha-ke laphana-ke ekhasini lakhe-ke wase-ke eveza-ke nansi-ke enye ipost-ke laphana-ke yesithombe-ke somuzi wakubo-ke sewubiye kahle-ke waphinde-ke wakhombisa ukuthi yonke into-ke isiyilungisiwe bafowethu Lesenzo ke siyanconywa kakhulu ke laphana ke noma ke sesinconyiwe ke sokuthi ke bafuthu ke abantu ke sibathanda abadumile ke babonakala ke benza ke izinto ezinhle njengoba ke noMthandeni ke epostile ke laphana ke vezi ikhala kubo ke engazenyezi ke ngomuzwa kubo kodwa ke abantu abaningi ke into abayinothisile ke ngegcokama elisha ke ukuthi ke uwumuntu ke owenza izinto ke ngesikhathi sakhe ke laphana ke sikhumbule ke ukuthi nasey'nkundleni zokuxhumana ke uke waphosta lo muzi ke left and right ke ngesikhathi ke laphana ke sikashuni wamaskandi ke noma ke eh, lolu hlelo boludlala ke ku-SABC abanye ke abangale ngaphesheya ke bekhalaza ukuthi ke bebemtalabha ke ukuthi ke akawubika ngangani ke umuzi kodwa uMthandeni wavele wazithulela nje hhayi ngoba nakho ke kuthiwa amandla bengenawo kodwa ke uMthandeni ke uwumuntu okuthiwa wenza izinto ngesikhathi sakhe uma sekufike kuyena mese ayakwenza lokho njengoba-ke esewuphostile-ke laphana-ke lo muzi ke uwubona nje kahle ukuthi cha kuselokishini-ke elisemakhaya-ke laphana-ke njengoba-ke wenziwe kahle kanje bafowethu bamshayela izandla abantu nawe-ke ungambongela mina-ke ukuthi ngikuthatha ngikubeke-ke ngikukhombise ngiphinde-ke ngikunike khona-ke njengoba kunjalo bafowethu asidibaneni kolunye udaba-ke olubalulekile.